musica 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 bella ragazzi siamo i Granas e siamo tornati con un nuovo che play qui di fifa e il big match di oggi è Udinese e Fiorentina big match proprio big match perchè le altre partite fanno tutte schifo io volevo proporre come partita ellas chievo lui dice no ma è lo schievo ma che è lo schievo dai vabbè ma è lo schievo non lo sentono neanche loro il derby cioè il derby meno sentito d'italia posso assicurare io mi informo molto abbiamo appena finito il gioco a code quindi mi sento stranissimo ma che cazzo ho fatto come avete visto la classifica inizio siamo pari ma ripreso con po' di culo ma non riesco a giocare rossi pepito rossi comets mario comets manco io zero mi sento lenti lenti si pure una cifra tipo che i passaggi fanno sorti ma che cazzo ha fatto troppo code troppo code si troppo si prova a recuperare qua sembra che lo sto giocando io capito la sensazione è quella io non so manco che cazzo dei tasti ho messo dai lazari ci pensa lazari che lancio lazari mamma mia per gabriel silva che perde palla ma la mia lazari il nuovo eroe si alza e si cammina che hai detto si alza e si cammina non so sbagliato pepito rossi ancora la palla per pisarro pisarro la palla per gomez e vabbè mo poi troppo bello vabbè che sono handicappato la parte del campo che cazzo fai l'apertura per gomez l'apertura per gomez l'apertura per gomez ancora quadrato che cazzo fai quadrato non ci riesco a giocare giuro oh il to la palla per il to intercetta gomez ma non si vede un cazzo soprattutto qua quadrato non si vede proprio ma è proprio razzista no ma guarda l'ultima cosa che sto è razzista la prima e che vuol dire che ce ne stanno tante prima di vedere appunto è la prima seconda la terza la prima qual'è la prima cosa che sai qual'è bravo a giocare a fifa ahah va bene oh oh prova sono qui eh non va eh dove sta il fuori gioco fuori gioco fuori gioco fuori gioco questa è tutta pressione psicologica ma dai ma dove cazzo Tomovic l'apertura per lui perchè questa cosa non so che cazzo sia cosa succede cosa succede basta che cosa adesso basta oh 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 il tocchettino il tocchettino che non va è ancora Gabriel Silva Lazzari Muriel tu stai senza toto eh come perchè che ne so oh oh no vabbè oh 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 adesso se li manda a partire vai rinvio no no ma eh senti non ho chi vabbè la partita è scapoli versus ammogliati esatto il tuo pinzi pinzi direttamente dai i pokemon i pinzi adesso basta beh scusa non lo faccio più basta ho detto basta sono andato in pallo laterale perfetto porca Valero quadrato l'apertura per Mane Gomez Mane Gomez non porca Valero c'è Burkic eccellento c'è Burkic dai regatta che cos'è oh oh Gomez non va oh oh senza offesa ovviamente per i paralitici Tomovic i paralimpici che paralitici si si vabbè va Bizarro vede Gomez Gomez lo scatto di Gomez la palla filtrante per lui ma la vuoi tirare ma che cosa la palla adesso vediamo se la prende qualche giocatore mio oh Pereira mamma mia c'è lui ma che cosa fanno quadrato no rega Udinese è veramente scarso porca Valero la palla per Gomez Gomez mamma mia Gomez c'è Erto ragazzi il francese vai Erto guardati eh guardati eh proviamo a creare gioco Lazzari parla per Fernando Fernandez per tutto Fernandez con la S no dai Borca Valero intercetta il pallone la palla subito per Pizarro Pizarro l'apertura lunga per mamma mia che chiusura che domizi oh no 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 è fuori gioco fuori gioco nettissimo si vabbè quadrato proprio era proprio da da sanzionare con un cartellino giallo questo fuori gioco Borca Valero non riesco a far un passaggio una scusa una scusa ma perché c'è sta st'ombra quanto mi dà fastidio l'ombra t'ho detto oddio Pasqual subito la rimessa al volo vai vai Pasqual ma quanto cazzo ci metti ma che cosa è Borca Valero di spalletta ci va Pizarro si fa intercettare il pallone da Pereira oh l'apertura per Pizarro Tomovic la passa indietro a Neto Neto il rinvio malevolo di Neto fallo Neto eh che tristezza che Darville vabbè che hai deciso basta sto mitragliando no dov'è basta dico oh ci prova non va Erto Pizarro Silva sono tutti giocatori da che non l'appare già eh no basta basta non va fuori gioco ha detto basta e se ne va quanti cazzi di fuori gioco hai fatto Rodriguez rinvio lungo la palla per Gomez l'appoggio di ma che cos'è Rossi ma che cazzo stai a fa' vabbè Rossi si spaventa quando vede una palla che è infatti una palla alta o a Muriel va Muriel ammazzato va Muriel ammazzato lo fa io questa battuta ma era troppo triste ci ho ripensato Pizarro e invece la dovevi fare Pazzo oh no io non riesco a giocare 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 marocchino dai c'è pure guardi marocchino oddio Muriel no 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 Sì sì ma che cazzo è sì vabbè adesso sai che effettua il sincrono tra il palo e il sì Mamma mia Che gioie Le piccole gioie della vita qua Dai, Lodinese merita ragazzi Mamma mia Il lancio lungo è per Pepito Rossi Pepito Rossi Lo scatto, il cross per Gomez Gomez Si coordina e intruppa un difensore Intruppa Da giornalista vero e proprio Guarda basta Dusembasta Sì ma basta Vabbè ma basta davvero queste battute La palla per Gomez Gomez Mamma mia che gol di Mario Gomez Che gol Manca il tempo di fermare il pallone Buon cavalero L'allunga Mario Gomez subito all'esterno Verso il secondo palo E brucia così Ma che c'è vicino Non c'è niente vicino Oggi pane e acqua per l'Udinese Pane e acqua Ah ci sta la basta Ok Cioè se Mamma mia ancora Eh vabbè Gomez Però ogni tanto ti vuole scattare Eh Comunque ma che gol ti ho fatto Cioè che gol ha fatto Perché è troppo forte Mario Gomez Basta Ha detto anche il tre Ma che gran carezza Oh bello No non va Oh oh Eh Mamma mia Bisolo special Giuseppe Rossi Giuseppe Rossi È fischio finale È fischio finale Del primo tempo Doppietta di Mario Gomez Non è assolutamente Sì Doppietta di Mario Gomez Andiamo subito con l'intervista A Bordo Campo No non è vero A Bordo Campo Andiamo avanti così Vai Basta dice Adesso basta Dobbiamo giocare Esatto All'insegna del basta Però Questo gameplay Fernandez Basta perdere per Xenic Oh eh Questo era fallo nettissimo Però eh Qua c'era anche un giallo Sinceramente Quindi fuori c'è una sirena Che induggia nel suonare Ha fatto Oh l'apertura subito Per Mario Gomez Peccato Era una buonissima idea Oh tacco Che tacco Pure lui il tacco Anche Pinkseer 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 Adesso è stanco Esausto Hai capito? Ho capito dopo Gomez Il dribbling Non va Viene buttato a terra Ma che modi Fuori gioco netto Eh però era bello il gol Eh sì Qua ha fatto due gol Uno più bello dell'altro Fuori gioco Quindi Va bene così Va bene così per me Non va bene così Ma basta così per lui Mamma mia Ma che cazzo fai Gomez Mi fai quei tiri Della madonna E poi un passaggino così Io oggi sto giocando Senza la mia punta di Da Natale L'hai detto a chi? La mia punta di Natale Ah la tua punta di Invece che di Diamanti No perché si sta anche La punta di Natale Eppure la punta di Diamanti Ma il Diamanti Non c'erano Lo so Quando prenderai il Bologna Diremo la tua punta di Diamanti Lazzari Non va Direttamente dal Cagliari Ancora uno due Uno due Che non si chiude Sì No si chiude Attenzione basta Buriel Buriel Ma che tiro di merda hai fatto Mamma mia Neto Il rinvio Il rinvio di Neto Gomez Neto A parola del pallo Neto Attenzione A parola del pallo Neto Pireira Comunque prende il coraggio L'utile Eh sì Palla per Pireira Oh l'apertura per Pireira Eh subito Mamma mia che palle Non si riesce a fare un gol Neto Mamma mia che giocatore Comunque adesso Ti ho preso un po' la mano Diciamo Eh pur io Poco poco Ma che cosa Ho parlato Quadrato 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 Carica al sinistro Gomez ancora Guarda Mamma mia Mamma mia Tripletta di Gomez E che tripletta ragazzi Mario Gomez Cioè Poi dite no Guarda lui che culo Che ricorda e merda Dove ha segnalato Dove va la palla Da chi va la palla La palla curva pure Quindi Gomez Va da culo della fammi Adams Da chi va Ovviamente Vai così Tripletta di Mario Gomez Questo è come finirà la partita Vai così Giocare Eh ma dai Ma così non vale Si mi lasci non vale Oh Eh Dai No se non mi testo fallo E tu t'ha dato Mi dà pure il giallo Mortacci sua Che cazzo Ti luci addosso David Bizarro Oh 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 Il passaggio Ma basta C'hai un infortunato fuori campo Oh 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 Fuori gioco No non è fuori gioco No è Damo che era un fuori gioco Ora Andai Allora Vediamo un po' Ragioniamo Bellissimo per Pepito Rossi Pepito Rossi Rossi Ma che cazzo fai Oh ma fallo un passaggio fatto bene Questo è fuori gioco però eh Arbitro Manco uno gliene hai fischiato Fino a mo' Rossi Mamma mia Pepito Rossi Pepito Rossi Ancora lui I dribbling Beh monta Senti il calla Perché fai tu dribbling A centro campo eh Poi guarda che figure Tranquillo Guarda l'uomo di più palla Guarda che culo Che rimpalli Amministra La Fiorentina Amministra bene il pallone Amministra la basta Mamma mia Ancora Gomez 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 4 gol di Gomez Il poker Il poker Mario Gomez È lui L'uomo di questa squadra Che fino adesso Non ha mai giocato Ha fatto una partita Però io lo metto in campo Perché ce l'ho fatta calcio E quindi mi manca Magari mi fa una partita così Sai che roba L'Udinese Ammutolito Non ci sta proprio a perdere Ma chi ce sta Ma dai Una spia assurda Dai cosa Ma dai cosa Oh Pinsir Intercetta il pallone Manco così Ma che è Io comunque ho problemi Nel fare gol Cioè io faccio tutto bene Poi quando devo stare lì davanti alla porta Eh Eh Il tacco Non c'è un tacco Non c'è nessun tacco Dusenbasta Ancora David Pizarro Intercetta il pallone Lancio per il quadrato È troppo lungo però Berkic Para il pallone Para il pallone Arzuna in gola Poi il gioco Cazzo Che palle regà Che palle Oh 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 Tizione Eccolo Ancora Mario Gomez L'apertura per Pepito Rossi Pepito Rossi Va La prossima settimana Riproviamo a riaggancio Ma non frega niente Oh Eccolo Ancora Pepito Rossi Quadrato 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 Dai ma mi ha fatto pure il blocco Non vale così Il blocco è sanzionato Ma sanzionato di che? Quale il blocco? Mamma mia Pereira Ma che cosa è? Oh Che bucio di culo Che bucio di culo Oddio Vaffanculo Insegno mai Oh Mamma mia Quando c'è la processione la prossima Che vanno a divin amore? Proprio qua serve un aiutino Dall'alto Per l'Udinese Ah Gomez Quanto sei lento Mamma mia Una cosa impressionante Oh Ma che cosa Oh bello Mamma mia Che giocatore Basta Vai Lazzari Lazzari Orgoglio Udine La cross al mezzo Oh E ancora Fernandez Oh E Muriel Muriel prende palla ora Oh E di Tonio Oh Muriel che gioco Oh Che gioco di gambe Oh non è netto Mamma mia Quanto è forte questo È troppo forte Aquilani subito Bono che ci hanno chiamato la polizia La Fiorentina Va avanti Aquilani Dopo questi urli Vi ci hanno chiamato la polizia Rossi Rossi Per quadrato Eh però quadrato Quadrato non mi convince tanto Dopo la lussazione alla spalla Diciamo che è calato molto Poi regata Veramente A parte scherzi 4 a 0 Un nuovo merito proprio No vabbè Però te merite di perdere No Sì Eh Guardi dovrei fare vedere Cosa hai fatto Eh uno più bello dell'altro Quello è vero Mamma mia Basta Non va Popo Una roccia in difesa Savic Popo una roccia Altro che The Wall Lui è tutta la moralità Almeno lui sei Savic Mamma mia Qua rimangono solo le battute Eh vuole fare l'apertura Ma non ci riesce Ora Moria Oh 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 Ma chi è questo Chi era Lazzari Non lo so Lazzari non finisce mai di stupire ragazzi Quadrato Mario Gomez Mario Gomez La palla per quadrato Guarda che culi Guarda che culi Oddio Giuseppe Rossi Non va Mannaggia Alla troia Ancora Pizarro Mannaggia Sparta Mannaggia Sparta Che cazzo fai? Ma che te fai giochetti così? Incoglionito che non sei altro Borca Valero Oddio No vabbè Se entrava pure questo qua Me lo andavo Oddio Ancora Gomez Tenta il pallone Tenta il pallone No vabbè C'è stava il gol finale Di Borca Valero C'è stava il gol finale Di Udinesi Io dicevo Direi Mamma mia Mario Gomez Mario Gomez Mario Gomez Mario Gomez Ragazzi qui la partita Fino a Xenic Tutto D'oggi e poi mi chiamerò Gomez No Xenic Vabbè Bella Direi anche basta Bella Basta che ho detto troppe volte Bella Bella